Makhondu tabada leiriba mayamdu masadu langtangnari. Robert thongdu namkhaina batari. No, thong angom tase. Ibe ay kapaga. Thoiba se, thong se angoba. Ichana pinda bakaido. Imasida you say. Alex namu. Sir, se, thongo. Chinglembadu pochai langkhairambadai tamna thonga do hanglai. Mayamdu gorong changsilai. Chinglembadi mapada dumak sauni yenglagalai. Ibe pakana chansili aduga. Imagi thoiba ichana kai pendabagi damaktano asumna tawribase hairosi imasida. Robert Chinglembana mapada yengba mijeng adu khangladuna Chinglembagi nakta tamna changsilaga. Na kaigino maramdu sengnayo kaidobagino asumna tawrise hayuse. Chinglemba handakti mapi tarei aduga mamayadu makoraniduna khumjillaga pena kapai. Yambo ayang wari. Robert na manawgi lengjumani du pairaga ngkpiyu se kaigino maramdo sengnayo se. Chinglemba mapada warong inglaga. Baba nangse aigi pokpai pani ko. Kai ai ta sengni kai. Aigi pana habada ai ta sengni kai. Ibohal babdi dada machada ngakni inglaga. Kaino thoiba nang naido. Chinglema mapita na aduma kaplaga. Mihar panangbu aigi pa. Wahai aduda mayamadu tingak ibol da ngakni inglai. Ibol masadu tujungkiduna. Thoiba. Chinglemba makut adu thilaga. Yare. Mihar panangi na chindagi ay thoiba ay nakauguno. Ibe ay do kapaga. Kaino thoiba nang narido. Asi ayraga machagi mamayda kupang na tharami. Nang buchong na ba yupirakpagi maira. Nang buhay popa na pada faw adum naiba ngamba. Nang mufeta ba machalaiti. Chinglemba mamaya do paisilaga wana kangi. LS karikigadi khambasu yada tumini inglagale. Ibe ay sukapaga thokre. Chinglemba mamaya do mo mapada onthoktuna yinglaaga. Yai fabi aise kanano ha lukhoina kanano. Ibol machada ngakni yinglaga machinda tapna. Ha lukhoi yai fabi. Chinglemba do mapide thoga. Khanglabra nangna minusi machin am fawi yaudana hatkibado. Thoiba. Chinglemba wa makha tarei. Yai fabi aibada aiga khangni. Mihat panangi na chawoi banina hojikti manasu aibu lana ukre. Noina khalise mi bu kaisu leitana khanba. Paisa pairena mi bu kaisu leitana uba natra. Ibol ningamdana machade inglaga. Thoiba nangi wakhalan gani. Pumnamak ipa khangde. Aigi matam amagi marupu aina karamna. Adudi hayo lukhoi kanana hatpana. Ibol nangaitana mapi rajelaga. Ai mihat pada kanano khangde. Ngasi fawba ai chai fabibu thiduna lai. Adubu thiba khangkide. Mahak tasengna hinglibra sikraba khangkide. Adubu ipana thajai. Nongmadi soidana ipagi nakta lakhini haiba. Adubu thoiba nangna ipada lana lauribado madudi langani ko. Asi ayraga ibohal mapitana kaplaga thokre. Hausikta chinglemba nungaitabana loire. Nongmata mapana asumna thamoi sokna wa haikidre haiba khangibani. Adubu yaifabigi wahiduda wakal fataba ngamkide. Robert su nungaitani yenglaga. Na wakal muna khalo. Nang boy popo pabungi pukjel kaigi khangde. Ayuk nungtil khangdana wana yok leiba pabungbu kaigi dum narino. Parese fajana potharo numidangni. Asumna khana chaina tawraga miyamgi minok soidana changlakani. Chinglemba wadi ngangda tumina lei. Robert su tamna thokre. LS karikigasu wa amata haiba yara khangbana tamna thoki. Hojikta chinglemba wakal muna khalli mabuningda. Aise tasengna fataba macha haibado oirabra. Wakal sida hangliba wahang kaya si kaino.
Pakhum fangdaba wahangna thalle. Thoi, ai kaidau haibano. Ngasidi ai tasengna ware. Khangba ngamdre. Fare. Ai nangbu soidana unaraga chamthokani. Pabungga nang unalaga soidana sengdokani. Somdana Vedio halakpaga famungda changduna tamlaga le. Leisna su tamna machigi manakta laaga. Chicha, chak loiri, hawgolo, chak charase. Yaifabi mami tabli panglaga. Hawgolo chiche, chak charase ba. Yaifabi tamna hawgolaga. Abe, kay sang thong lino. Iron bane, thamjakpi ama tawre. Fare, lao chanthorase. Ani du chak chamine, leisna na. Chicha, akoi fisa ko lawni haraga kaidarage. Yaifabi tapna. Lawdoine, hayeng lang jila lao haibane. Ado abe, chiche kenom haige. Hayo chiche. Yaifabi manawda haifeding naga. Ay matam kharadi hangchitei. Aikoi hotel gi thaba magi loina silongda chadoine. Ada ai su yawai. Nang Priyaga Anjali ga noi ahum leminawo. Ai haige yaba natra. Leisna du nungdi nungaizade adu badamna. Chiche yaye ado nimit kya nino. Nimit haiba leite gyan tadriye. Leisna wa makha taraktre chak tu tumina chai. Yaifabi wakhalda. Chiche kya be. Chiche di nafamda minam leko. Chiche ga nanga amuk unani haiba tamba ngamde. Aina thangliba khongdang sida mai paktuna aigi pandam fanglabadi. Chiche soidana nangi nakta lakpo izage ko. Chiche bu arongnu ko. Asamna chagadasu chaminaraba matungda loireduna nidu tumba changnakre. Numit adusu haukre. Nongaladuna mathaw chanakre. Ngasisu hanagi matawgum nikidu leisna bu ngairami. Leisna tasengna nikibu bada hainadrabani. Adubu pailete aduma Anjaliga punna lai. Nikidi leisna bu bada rauze. Leisna su kaurabanina upailete tapna. Kayage. Niki tapna leisna gi manakta changsilaga. Nahan kaidi school gala udre. Papa masangam dadana. Kayo inana. Sum ahalay na dun eh. Ahanoreda, ako'y papa oidi. Leisna na feta magtawi, wa makatadana, adumapun na changminakre. Ngasay di somda, thoyen badi du uraga, wari di kang labanina. Leisna na gano feta ba duda, ikabay badu oiri. Parina. Nungayre, school ga kada kay lairaga fazare ba. Thoyen badu sawningna. Nui na pachirai tangdo, ningsing la ba. Swaida bedang ngang kana, taning deba. Khong ni dana, nang maside. Una dana ga chekada banate. Masti ni pise, lam ga yendana. Nungai ni, nang nungai ni ba. Pari tamne soli. Masak siga koi fa koi dri, khambali ni ne. School daga chethagai, school sudi thaba ngari. Asam na wana ngai bana, school sudi su thare e. Leisna suniki yoiga tunga manga thonglamina badu adu bada amadudi achakpa maida preto naijile I kabane yadrabani Niki sumagi mayumda hankre Anjali ge Leisna ga su mayumlomda auto fana bahaiduna asum thonglamine Anjalina Niki sa faramdong male yakro kaino Yareda sum friend oina dinani ahenbo wakalaite yonda Nakande, adune, ay leiriba, natro. Ani dungang niyeng lai, tayan baga pariga lairamba du bada, ngak na Angelina. Kay chaloy ba, ibunga ni sina. Tayan ba na? Kaino, itulay sidi, sinabala ini, kay day matang tatawa pati, nung sinusafati ba. Leisna di kay sumkumdi, mamayon toaga, dumina dumaglay. Mana kumlabasu, nupigi jindahin banina, Maduna dum kumlaga, mana sumngam ni kanbay tuminale. Tayan badu, Leisna gi managda fatjang silaga.
Hi baby, kay dore paiduna. Nang tamo lai kansida kay pendaba lay. Leisna mamit faining laga. Usitaba yam tawgana. Namay de kay daba tawno. Paktaba. Paktaba gai. Hey, nawada dumba kanana haywai. Pari ganjaligadi nongning bakang badawari. Aduba leisna sawi kang bana nokjaramde. Leisna na. Kay jage namay duk thai duba. Ikai besing ni gatalaba. Hai ma, ikai kang da tare sai matang se. Ikai ni na tawle ready ai nupi phangkidra. Namai du da ne. Mai sida kai do gai no. Tau gai ra. Leisna di ika bane atre prok jage khangi. Namai du da nang ko kauro kani ko. Thayen bagi jin haire dana mina sauri khanglagana hena lakna bini. Baby na nusi na karopo kong pagpu narasu na de na khangjage. Ai, hawdo lawai macha ke khangdaba. Nanga wari sanabai matam aingonda leite. Asi airaga Anjali bajinglaga chakre. Parina. Namai duk thabro nangba. Nate email gi macha ne asibu. Paktaba nam toiba. Ai hero dumoge. Som hero sabiragano. Film drama da hero sabang agdana award lawdabani. Betsu ai boiradi adum phangman haizariba. Ho adoboba aisu hero na khare na phangbaduda hero kongge tawne. Ani dusu ngangna dana mayum dankre. Anjali su nong tuna dumak chatli. Amadudi machinga du tumthoga sauna ngangang dana chatli. Sakta ni kaina aini ikadana ne. Farek ta koina si aina tawsinaraga hatawne se. Anjali du leisna da ngakning laga. Pamay male. Leisna na mamit faina Anjali ding laga. Nang e koiro sakta asiga. Anjali du nooga isay ka sanglai. Mamay kan mali ikay kang mandi kalure mabu tingna daw baka una daw baka talure maga adugadi kazi naksinarapadi tarubada wangang kanglagpada pukjil tarubada wangang kanglagpada pukjil ay nahina ikay kang dabi oiramlay. Noy nawahan na giduga sa urodo. Ani dog tong laga mayamda lai. Somdana jinglembadu wa mafawa ngangdi mana thokpa duma chaka chata kai thokibani aduba lagdaba duda ibe yaina. Hai sana Robert thoklaga kayagi mase nanau dubu chaka chaki de hai adubu kaidano moi film gi dubu matang khare lepni haidaine. Oi masi namkire aisu hangchi chaladawne. Mase kay haidono khangdreda. Nangna changdringedane amukta fadana hairamo. Imasi ne ko ka ngawre. Nache sisu masangam da bai laktre. Haying laga haigidana haibani. Jinglem badi somda yaifa biyoy gi lekaida gari edu khamlaga kumdi kumthadana adumang lei. Leisna hoisu tuition chatnaba haiduna Priya ga Anjali ga moy ahum punna tholakpani. Jinglem madu bada fat kumtharaga. Leisna mamai fat on thori. Jinglem boyramba duda. Yamba. Priya ga Anjali ge sukhangi jinglem bani haiba. Jinglem bana kaidano tuition chalini yambo. Thimbiramagi lao. Priya na yarani yambo akhoi dum chalage. Yade lao ba. Chingna beira ithanda lakpane kanam yaruti. Angelina aduina te dayambo. Adu edi lao chalase. Ahum du pai leite jinglem bagi gari da kakhali. Gari manungda jinglem bana. Leisna no chele obra. Leisna no mi tawna. Leo yambo. Ado mado mukta unanaba simbigera. Ay aroy boy na wari sanaba pami. Leisna do ay fet kalaga.
Yambo, Yabringe. Yingmanate, Yanabadaro. Anjali dinga ami. Kaino, Yambunga Kamaina, Jeffabiga. Priyagi Hongnabi, don't hectidori. Ho, exne, Jeffabigi, eh. Laisna Faina, Priyadingi, Anjali Ngana. Karam Kange, Kamaina. Priyana mu. Ho, Dubra, Jay Taratar Day, Kanarapa. Adu ID, Moisa, Jay Kundarusure, Jay Mangamu, Kanaramina. Anjali Pangpangze, Aduna Hariba Dungakna. Kaino Hasibo, Muge Kuiga Hanakamaina. Handa Tilays Nano in Hari. Oh, Nan Muequina, Jay Maria Daisurapada, Moirang the Leram Droka, Aduda, a chapalera kibado. Oh, Kangi, Aya, Sagamana di, Hosingna, Dama Mengalaba. Chingnemba, a home to give Wari to the Nolaga. Honey, I'm the Tibrina. Tea the Danasu, a dozing Nele, a Dokagi Kainino, Jeffabiga, Jeffabi, a Dufazeda. Chingnemba Tapna. Aina Tadopunati, Manani. Anjali Ngakna. Yambunga Yampazaba, Makoiraga, Kamaina, Kagi Kaineva Madia. Andati Priyana, Anjali Gilukam the Taraga. Oh, Noina Pado, Pami. Anjali Lukam the Nalaga. Aya, Nai, Hinchabi City. Laisna Soidana. Anjali, Noina Wado, Yambunga Tinadai. Jingle Mangana. Ha, Kamaina, LSMeitei. Anjali Duikaina. Kaino Niambo, Sum Dinabani. Jingle Benofitona. Guided Yamfabane Lexdo. Tuition from Yoraduna, a home the Sukumtari. Aduga Jingle Basuzakre. Angelina. As, no chase, Pancre, a supposabasibo. Lace Nana. Oh, Pam the Bagaise, Pam the Bazani. Masakfana Fazaresu, Nusi Dradina, who Tarin Mukai. Nasidi to in Badu, Tisalactri, Lace Nadu Isang Nekana, the Minare to eat. Matmda Sumasamoki Bana, Numidangi Matamni. Jingle Badu Halaga, Wamata Ngangda, Magika the Janglaga. Tonga Dulon Silaga Tungkre. Lady Bacana Matana, Kariswai Bangamdi. Robert Sutamna, Tongzina de Lepaga, Tonga de Tinduna. Now, Tongango. Jingnam Sutamna Hangi. Isaac Zadri, Punazar's Jingnam Batapna. Yambo, Isaac Janindre, Kaigeno Sasile. Nanga Saisu, Chade have a kangi. Ngaibidakalo, Matamamada Soidana, Kangakaniko. Ada, Nanga Pubg Da, Adumna Kanbududi, Ainungaiti. Yambo, Pubg Da Lankre. Yaki Kanta Udaba, Wakanane. I soikhi Aina, Pubg Da Fauba, Haibangamdi. Rubber Nungaitana. Lause, Yari, Haying for the 9 nurse. I saw Hangchijala Doni. Asam na them laga, Jingle Maburo Barna, Jack Bizere. Some the Yafaviga Lace Nagasu, Hiblagale. Kangauda, Yafavigi Kolapa Duda, Yafavi, Fatka E, Aduga Panatoki. Lace nothing of Tingle, Ying Lagalehowi. Yafavima Panda, Prepatola Aga, Fona do Bairaga, Tabnari. Hello. Nupa Mana. Come on, it of Stavano. Nang na haibalik from the lady. Yafabitamna. Nang na topa masilo. Nang na fanido. Ayang Zita, Soidan Tolagi. Ado, Hositi, I could have a dumdri. Dumagi, Haying Sanarsi. Nupa Duna. Okay. I see I gold hungry. Yafabim my own Tarakpada. Lace na lepaga. Muchi the Santrisana, Ying Lagalami. Yafabidu, Swai Lankhiba Ngaobi. Abe.